Bũmb ning me sẽn tõe n sõng neda, n tõe n sõng ãdem-biiga t'a bao laasrã n tʋg n paam laasrã tɩ Wẽnd sã n sake, yaa sẽn pa rɩk dũni wã n ning taoorɛ, a pa maan dũni wã nonglem n tʋg n yɩɩg waa sẽn nong laasrã ye. Yã soab la Wẽnnaam maan segl sõngo. Rɩl la dũni yĩng-sugu yaa fo menga bãng tɩ dũni wã a yaa bũmb sẽn satɛ, a yaa bũmb sẽn pa na n pa ye, tɩ fo bao dũni wã zems wa alhaala sẽn yaa to-to wã. Aywa, la fo rɩk laasrã mosã n ning taoorɛ, tɩ laasrã yɩɩrã a yɩɩg dũni wã yeere. Fo nidg pãngã ne laasrã tʋʋma a yɩɩda fo nidg pãngã ne dũni wã tʋʋma. Yõ la b boond tɩ dũni yĩng-sugu. Bõ rɩla d la fasem tɩ dũni yĩng-sugu yaa fo bas dũni n pa baoodẽ ye, pa yel woto ye. D vɩɩmã, Wẽnnaam yiisa tõnd dũni ka tɩ d maneg dũni wã vɩɩmã, la d me zamaana, la d bao bũmb ning Wẽnnaam sẽn kõ sor fãa tɩ d bao, wa arzɛka, wa rɩɩbɔ, la dũni wã neemã namba taaba. Wẽnnaam pa maan neemã wã tɩ yaa zaalem ye. Wẽnnaam maana neemã wã a yemsã yĩnga. Yaa nebã na naf ne Wẽnnaam neemã namba toor-toore. Dũni ka neemã wã yaa nebã na naf yĩng la Wẽnnaam sẽn naana wã. Rɩla pa tõnd bas dũni neemã wã n la bao ye, pa leb n yeele tɩ d la vɩɩm dũni wã, vɩɩm ning Wẽnnaam me sẽn lom sẽn kõdɔ, pa yeel woto ye. Bõ rɩla dũni yĩng-sugu yaa fo menga dũni wã la ning fo sũurã pʋgẽ, t'a yella wa tʋg n yaa zɩsg fo sũurã pʋgẽ, n yɩɩd wa tũudmã, n yɩɩd wa laasrã tʋʋma. A sã n wa lebg woto mosã, a yẽ fo yella sãama bade a na n yɩ sabab mosã tɩ fo laasrã tʋʋmã yɩ bilfu, la fo laasrã nidg pãngã laasrã tʋʋmã pa na n tall pãng kɔa. Wãnkat kãngã mosã dũni wã na n sooga fo. Wãnkat kãngã sã n pa Wẽnd n paam n sõng fo ne segl sõngo, a fo tõod fo laasrã maneg na n yɩ toogo. Yõ la b boond tɩ dũni yĩng-sug. Wẽnnaam sak logr poore la mikdame mosã tɩ lislaangã pʋgẽ kom fasengã sẽn mi n toeemã tɩ wat n yãta neb sãnda mosã wa tɩ tagsdẽ tɩ dũni yĩngsgã fo mengã sẽn na n wãag n bas dũni wã, n pa rat dũni wã neemã wã ye. Baa tɩ Wẽnnaam sã n lom sẽn kõ fo, ay fo pa baood n na n maan nafa ne kɔa. Wãnkat kãngã wã fasem kãngã pa fasem sẽn manege. Ãdem-biisã, Wẽnnaam kõ ned fãa a sẽn na n kõ. Wẽnnaam n kõ nebã n yɩɩg taaba. Wẽnnaam me sẽn wa n kõ ãdem-biig fãa kũuni tɩ yaa halaale, tɩ yaa sẽn pa wẽnga bɩ fo me vɩɩm wa Wẽnnaam me sẽn kõ fo wã. A sã n kõ f tɩ f yaa wʋsgo, a sẽn kõ fo alkadr ninga vɩɩm rɩ vɩɩngo. A sã n kõ fo me tɩ paoodame me, fo me vɩɩm n zems Wẽnnaam sẽn kõ fã, la f nadg pãnga ne laasrã baoobo, tɩ be la baasgã zĩig kɔa. Awa, dũni wã yigsgã yẽ koɛɛga yaa woto, inchallah. Wẽnna sõngd fãa tɩ d fasem fasẽng sẽn manegɛ, la Wẽnna kɩ tɩ laasrã a yɩɩra yɩɩg dũni wã yeerã d fãa sũyã pʋgẽ. Wẽnna reega. Wẽnna reega. Donc pa wa sã n na n paam tɩ yaa fo yaaf n bas no-gɛ wala sasd noar dãmba la dũni wã yĩgsg kɔa. Ay, pa yel woto. Wẽnnaam sã n lom sẽn kõ f bal yaa inna Allaha yuhibbu ida an'ama ala abdi an yara asara ni'matihi alayh. Tɩ Wẽnnaam nongame t'a sã n maan yɛmb neema bɩ Wẽnnaam yã neemã wã vũuna a yɛmbã zuk wa. Wala yaa woto. Wẽnna sõngd fãa. Wẽnna reega. Amin. Aya, donc bibi sokre d me biig n yet yẽ na biig yet yẽ gãanda Ramadan wʋn-toog n zãms tɩ bũmb yi yẽ sokd n get woto wã yẽ raar kãng no-leera alhaale yaa modɛl bʋgɔ. Aywa, bismillah arrahman arrahim. D miime tɩ yɛl me b sãam no-loeere. Rɩla sẽn yi ya ning sẽn sãam no-loeerã yaa kẽed n taal wa rao sẽn na n maan kẽed n taal ne paga, pag me sẽn na n gãn ne raoa maan kẽed n taare, yã wã sãamda no-loeere. La ãmba sã n mikame tɩ yaa sẽn gãand n zãms, yẽ pa ãdem-biis sẽn bao ye, yẽ yaa yell sẽn wa tɩ pa fo menga raabe. Yẽ kɩtame tɩ dĩinã pʋgẽ yẽ pa sãam no-loeere, sẽn yaa sẽn gãand n zãmsɛ tɩ mani yi, yaa rao woo, yaa pag woo, pa sãamda no-loeerã ye, yaa kell n pidsa no-loeerã bale tɩ yell fãa ka be. Wẽnnaam sak n logr poore. Naam. Wẽnna reega. Donc sokr n na n paase yẽ wã d me biiga yẽ kẽ itikaabã n be kaalẽ. Naam. La yẽ tara kɩɩm n zãada. Aywa. Donc tɩ sõngr n yibã n wa kɩɩmsã nengẽ tɩ boond tɩ wa reege. Naam. Tɩ yẽ sokd n gese woto yẽ tõe n wãaga itikaabã tɩ dee sõngrã bɩ yẽ alhaal yita modɛl bʋgɔ. Bismillah arrahman arrahim. Ned ning sẽn be etikaf yaa bãng t'a pa segd n yi n kẽng wa zĩiga to yaa ye, bala yẽ bũmb ning sẽn sãamd etikafã. Ãmma sã wa tʋg mikame tɩ yaa darura, yɩ la a wãag etikafã, bad etikafã yaa tʋʋmdɛ sẽn pa faril ye, la yaa tʋʋmd sẽn tar yel-sõmdɛ tɩ b maan nonglem. La ãmma darur yell sã n wa sakdame tɩ fo wãage, bad fo wãaga etikafã pa gɩdg kɔa, tɩ darur yell sã n wa. Yɩla sã n mikame tɩ kɩɩbã sõngrã sẽn wa wã, yẽ sã n tara ned a to n tõe n baob la soaba t'a tʋg n deeg sõngrã yẽnda yʋʋr yĩnga, tɩ yẽ kell n continue etikafã, woto la a sõmb n maan n na kɩ tɩ la wãaga etikafa ye. Ãmma maa tɩ mikame tɩ yaa bũmb ning tɩ baa yẽ wa n yi etikafã, a tõeme n tʋg n deege, a ket n tõe n continue etikafã, tɩ etikafa poorẽ mosã bɩ a tʋg n deeg sõngrã. La ãmma sã n mikame tɩ yẽ sã n pa kẽnge, yɛla na n sãama tɩ kɩɩba wa perte kɔa a sõngrã. Ned me ka be yẽ sẽn na n bobl ye, sakdame t'a wãag etikafa n tʋg n maneg yel-kãngã tɩ fãa yaa bõe, fãa yaa yel-sõmd wa. Bad kɩɩb zãabo a ne kɩɩb sõngre, a yel-sõmda yaa bedre. Yɩl fo wãaga etikafa a yĩnga ya bũmb sẽn sakd kɔa, wala n sakd poore. Naam. Wãna re. Donc sok ning n na n tɩg n baas yaa n tar tõk ne pénalité yelle. Pénalité yelle, aywa, la lislaoongã pʋga yaa modèle bʋgɔ la ka gouvernement pénalité la a soaba sẽn sokda ye. Fãa gill mim tɩ gouvernement pénalité yaa yɛl sẽn na n kõ date tɩ data looge t'a n looge tɩ kẽ pénalité be la ba yaa gouvernement rẽeme a ka pagrg noɛ wã gilli a paka pɔgɔ de sortie rãmba a yãmb tẽ n maan demande dãmba wa pétition tɩ booge 50%, 25%, maa recours gracieux tɩ booge, maa b tara bõnd sẽn yetɩ remise totale n yãka gilli yẽ yaa gouvernement rẽega. La yõ soaba sokraã ka sã n tar tõk ne gouvernement rẽ ye. Yaa wa tõnd lislaoongã pʋga yaa wa kɔr-nam no-sãnda, aywa, kẽer kambã tɩ b karemdẽ wã tɩ b yib n yiisba, aywa, n yãk wa délai n yetɩ b wa kẽ délai kãnga wa tõnd be le kẽes rũndã wã tɩ b yetɩ b wa kẽes le 15. Donc le 15 sẽn yaa rũndã wã, fo sãn ka paam vɩʋʋg n kẽng ne biigã le 15 n kẽng ne a wã vẽk n beoogo 5000 amende n be be tɩ yaa pénalité. Tɩ bãmb be alhaal kãnga tɩ rẽ rat n sok n ges wa dĩinã pʋga gãna kãnga yaa bũmb sẽn n sakd la segd bɩ yaa manesem sẽn yõsge la tõnd yẽ ka mi yaa zĩig ninge. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Pénalité wa yella dĩinã wɛɛngẽ f pa tõe n wa ne koɛɛga ye n kõ a bʋʋda wote ya bũmb sẽn dat welgr kɔa, wala parce que a tara sẽn sakdɛ, a le tara sẽn gɩdgɛ. Yẽ mosã sẽn yaa tʋʋm noor ninga la sẽn yaa nakẽnd ning la b rɩk n dogl fo pénalité wã la b tõe n ges kɔa. Wa yẽ sẽn wilg ka wã mosã yaa wa kareng zĩig wa kareng zĩiga dĩinã karengo. Bɔn zĩ-kãngã mosã p me sʋkra woto buudame yaa leb n datame tɩ yãmb bãng sɩngame tɩ wãna tɩ wa yaa woto. Bõ rẽ la yɛl n be be mosã tɩ pa tõe n lek zĩig pʋgẽ woto ye, y lem n bãnge a yella tikrã meng yaa bõe, parce que wakat ning fo sã n lek lekrã n pa fasem yella meng sẽn sɩng to-to wat n pa zemse. Bala yel bãmba taabã mosã yaa tõnd bãnge karengã zĩiga gãnega wãn to-to. Neda me sẽn pa wa ne biigã wala le 15 sɩngame tɩ wãna. Bɔn y lem fo bãng yɛla hakɩɩka bũmb fãa ne na-kẽnd, bũmb fãa ne gãnegre yãl mosã n tõog n wa ne bʋʋda zug kɔa. La ãmma sʋkra sẽn sok woto wã d pa tõe n wa ne bʋʋda zug nanda, d pa bãng yella détail. La Wẽnna sõngd fãa tɩ d fasem taaba tɩ dĩinã sẽn dat bale bũmba fãa gill pʋgẽ yani yaa d maan tɩ bõna yol-yol kɔa. Dĩnã baooda yol-yole n yols taaba la wa ne kengr taab zug kɔa. Sẽn yaa kote ning fãa dĩinã baoodame bal tɩ ãdem-biiga a yɩk yol-yol sore, ãdem-biiga a yɩk yolsg sore la a bas kengre. Wala Wẽnnaam pa nong kengrã kɔa, a koɛɛ-koɛɛg n yaa woto. La bũmb fãa tara a gãnegd zĩiga, bũmb fãa tara a na-kẽndre. La Wẽnna sõngdo, Wẽnna fasemdo. Barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.